Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asón mor ador Rohingya baf bái ól? Acá gorí onora beggín bála asón. Allar rohmote añío bála así. Aziya 16 tarík, 2 mac, 2026, añí Muhammod Rofik, RSU Official News Channel or torfóttun arekkán notun video loiyóre onorar muúntu házir óilam. Iñóttun aziya 4-5 din dóri añí honó dóronor video upload no gorí, onora beggíne zanon. Toi yá baade añárar zibá uggúa URDF or official YouTube channel asíl, URDF, United Rohingya Defense Force YouTube channel, zibáre niki solaitó añárar ar uggúa bái SK Ashraful Islam. Eilla URDF or bibinno hóbor ókkol tulitó, yá baade oinno guruf ókkole ziín háraf misá enzam ókkol RDF or babote, RSO r babote, eilla misá hóbor ókkol hoitó, íinor birudde zaiyóre, íinolla zaiyóre fotibad goittó. Eilla uggúa YouTube channel, United Rohingya Defense Force, URDF. Onora íbar hóbor bout fúinnon de asé. Toi aziyattú 3 din age, 4 din age YouTube channel íbare suspend gorí diyé. Mani, íbat mazé beca beci report ókkol maijjé, eilla zibá añárar uggúa hókkor zomat, Rohingyar beca beci faida saá de, bála saá de, héinla uggúa zomat. Zibáttu añárálla beca beci muhábbot, beca beci ador, añárálla sob somoi uggúa óibolla saá de, héinla uggúa tonzim, zibá ARSA asé, ei ARSAr bái ain de. Mani, ítara añáráre endilla muhábbot goré, añárar honó dóronor media, social mediat mazé, eilla añárálla, añárar babote positive hóbor tule de, héndilla honó dóilla media, social mediat táito no dibolla buli, eéne to sorasori laiggé de laiggé, yá baade éinlattú no laiggé ehón. Age añárattún éilla honó dóronor hóbor ókkol no tulitó, sorasori RSO r torfóttun social media mazé aiyóre éilla Rohingya zuban loiyóre hóbor no tulitó. Onora beggíne zanon. Toi entú goto 1 mac age óite añára notun gorí abar cúru goijjí, kiyólla buli hoódde óile, añára endilla hóbor no tulí de yiánor komzuri loiyóre beca beci ARSA r torfóttun eilla media ziín asé Malaysiat, eilla oinno oinno decór mazé ziín asé, ítara beci misá hóbor ókkol tulé. Lekin añára inor zobab di nuaiyí sáippá, ítara fotibad gorí nuaiyí de, yiánor zoriya ítara koumor hañsé aró beci beci misá hóbor ókkol ki goré, koumor hañsé fathá. Añára ziín no gorí hínin goijjí buli hoiyóre koumor hañsé misá hóbor ókkol sóra. Toi yiánolla buli misá hóbor ontoto añára no gorí de yián koumoré zanai dibolla buli añára hoggúa media solai. Toi ehón hoggúa media inot mazé yó laiggé. Eéne to sorasori RSO r fuain faile mari féla foribó, kotol gorí féla foribó. Iín to yar age óite soler de, onora beggíne zanon. Eilla social media mazé aró hoilla hoilla húmki ókkol diyaiyér. Yar age to onora eilla dahái. Toi iín daháidde yiánolla buli ítarattú ehón beca beci raitor gúm háram ói giyé goi. Keéngorí añárar social media innín háfelai faribó. Toi alhamdulillah, ítara beca beci kucíc goijjé, beca beci cesta goijjé. E cestar fole zaiyóre zibá URDF official channel asé, SK Ashraful báiye sola, e channel ibá céc foijjonto ítara mani yiánor mazé ki óilo, kamiyabi óilo, channel lua logiyé goi. Toi añára notun gorí aró uggúa URDF channel kúliyum incállah. Toi eilla oinno oinno gurufottún añárar nam diyóre channel kúlibo de asé. Lekin onora íba añárar channel de keéngorí hottó fán buli hoódde óile, zibá RSU News Channel Official asé ya, e News Channel Official channel ibát mazé añárar channel ibá loi link tákibo. Mani uggúa subscribe goille ar uggúa mazé subscribe óde héndilla gorí diyum. Yá baade zibá Careful Channel SK Ashraful buli hoi uggúa channel asé, ibát mazé yó goríle añárar YouTube channel ibá dekíban. Ar channel ibár mazé dhukíle yó YouTube channel ibá dekíban. Ar no dóile ítara héndilla, ítara añára kúlli buli óri, héndilla hoóri koumor muúntu ítara uggúa notun gorí channel kúli ibát mazé dhoilla bodhoilla video ókkol sáribo, last e añára zati hoibo to RSU niza baze ítara channel or mazé hoilla hoilla video ókkol sáre soya, en hoibo. Toi hás gorí yián fottí uggúa báire zanai dibolla buli añí onorar muúntu ailám aziya. Toi incállah añára taratari taratari onorar muúntu aró hóbor loiyóre házir óiyum. RSO r babote, eilla URDF or babote, RDF or babote. Entú hoddin ekkená gorí bútor zamilar harone añára honó dóronor video no tulí. Toi acá gorí de onora beggúne buzái faillám. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.